ГӀалгӀайчуьрчу 7 шо долчу йоӀанна еттаран хьокъехь гӀуллакх толлур ду Оьрсийчоьнан талламан комитето. Пачхьалкхерчу тоьллачу талламчаша луьстур долуш ду и зулам аьлла хаам бо Интерфаксо. Карладоккху, дейишас къизаллица йиттина Наьсарерчу берийн могушаллин хӀусаме кхачийнера еарин дийнахь 7 шо долу йоӀ. Юьхьанца дегӀан цхьахйолу меже дӀаяккха дезар ду бохуш шеконаш хиллехь а, эшам боцуш, кхиамца операци йина цу йоӀана. Йолчу информацица, мехкан куьйгалхочун декхарш кхочушдечу Калиматов Махьмуд-Ӏелас тӀедилларца дийцарш дӀахьош ду Москварчу Рошаль институтца, и йоӀ кхидӀа дарба лело цига дӀайигийта Ӏалашонца. Терроризм бакъъерна Краснодарера вахархо Кучевский Сергей декхаре вина набахтехь хан яккха а, гӀуда такха а, яздо зорбанашкахь. Зулам дарна бехке лерина, набахтехь даккха 8 шо хан тоьхна, 200 эзар сом гӀуда харжийна Кучевских аьлла яздина ду кхелан пресс-релизехь. Талламчийн версица, 2017-чу шеран оханан баттахь социал машанашкахь цо зорбане яьккхина текст экстремизме чулацам болуш хилла. Ткъа Кучевский бехкан къера вац. 2012-чу шарахь бусулба дин тӀеэцар доцург радикалхошца гӀуллакх деана вац ша, я экстремизме материалаш яржийна а яц ша машанашкахь, аьлла цо. Школашкахь мобил телефонаш лелор дехкар хьехна Федерацин кхеташонан спикеро Матвиенко Валентинас. Нагахь йоьдучу урокехь беран карахь телефон хилахь, доьшур дуй цо? Дац, боху спикеро. Роспотребнадзоран куьйгалхочо Попова Аннас дош делла, цхьана баттахь белхан тоба вовшах а тоьхна, школашкахь телефонаш лелорах йист йоккхур ю аьлла. Керла дешаран шо дӀадоладалале оьшу хьесапаш дар дехна Матвиенкос цуьнга. Хьалхо школашкахь гаджеташ лелорехь дозанаш тоха дезарх хьахийра дешаран Ӏилман министро Васильева Ольгас. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.